Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahra ummati Muhammadin wa unzila fihil Qur'anul Karim. Wassalatu wassalamu ala man yuqala lahu wa innaka la'ala khuluqin azim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Al-hadits aw kama qal. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Majid. Sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Bunawi, tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Mawi, ajunan sè molja Kiai Haji Abdullah Faqih, tor jhughân ta' kalè Haji Mukhlis LC, ajunan sè molja Kiai Taifur Rahman, tor jhughân ajunan sè molja Kiai Abdul Wadud, tor jhughân ta' kalè ajunan sè molja Abah Haji Faisal selaku sahibul manzil, tor jhughân Al Ustadz Barik Adawa, bân dâ' sadhâjâ jajaran panitia Karang Taruna Serasi yang hadir kesempatan siang mangkèn. Siang, bânnè siang, malem, dâ'. Sakejjhâ' aghi' bhuka, dhâddhi ghulâ kasambi lalu nunggu adzan. Sanèka mella sè mon acara di-budi, mon ta' tèghâ adzan ta' ollè ambu ghulâ sè ngoca'. Dan juga adik-adik yatim sè hadir, bâdâ ka'dinto. Dhâddhi ghulâ nèka kala èberri' korsi bânnè kèng molja bânnè. Kèng mon ghulâ toju' è bâbâ tako' campur bân jâtèm panèka. Karna ghulâ ghi' jâtèm ghi, yang ghi' padâ jâtèm kèng karo ta' ollè ghulâ ghi' bhuru. Mudah-mudahan acara ka'dinto sadhâjâ dhâddhi lan-jhâlânna kaulâ ajunan kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sè ka'dimma kalabân rahmat Allah. Nyo'on sapora loppa. Yang saya hormati juga Bapak Agus selaku polisi Tanjung Bumi dan juga sesepuh kepala desa setempat dan seluruh tokoh-tokoh masyarakat yang hadir. Alhamdulillah, kalabân pertolongan Allah, kaulâ panjhennengngan bisa hadir dâlem kabâdâ'ân saè, è tempat saè, è bulân sè saè, è acara sè sanget saè. Semoga kasaèan ka'dinto sareng Allah èpalanggeng mulai dâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus jhughân shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, orèng sè aparèng tangghungan dâ' ka yatim ka'dinto apolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi akadhiyâ duwâ' ghârighi'. Kanjeng Nabi aparèng isyarah kalabân musabbahatain, tonjhu' bân tonjhu' tengnga. Artèna, orèng bhâkal apolong bi' Kanjeng Nabi salama orèng ka'dinto bisa aparèng tangghungan dâ' ka ana' yatim. Tapè langkong saè manabi proposal diajukan, ka'dinto diikutsertakan bânnè karo untuk yatim malolo, sekaligus pengasuh anak yatim. Karna manabi muayyan untuk yatim, ternyata dâggi' pas sè adhâ'âr embung yatim nèka ta' ollè kèya. Otabâ tako' yatim andi' tarètan ta' yatim, tako' ngaghungè eppa' duwâ', pas sèttongnga bânnè yatim. Nèka adhâ'âr dâggi' jhughân ta' ollè. Dhâddhi tako' obâng nèka èkabelli bherrâs, pas embung yatim adhâ'âr, nèka jhughân ta' kèngèng ketika muayyan yatim. Dhâddhi, untuk bingkèngan saè di proposal diikutsertakan untuk yatim, terus jhughân pengasuh yatim. Bahasa sè saè kaator tergantung panitia, sehingga ketika dâggi' dâpa' ka compo', ka'dinto bânnè karo èangghuy yatim otabâ kalambhi èangghuy tarètan bân rèng seppona nèka padâ kèngèng. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, santunan yatim dân kaulâ justru lebih setuju ketika èsabâ' è bulân Pasa. Kebanyakan masyarakat ka'dinto salah paham ketika è bulân Muharram otabâ 10 Asyura ka'dinto èsonnattaghi ngosap obu'na yatim dan juga santunan kepada yatim. Justru di mana-mana santunan ka'dinto semuanya diselenggarakan è bulân Muharram. Padahal yatim nèka sè bhukto untuk ngobângè kalambhi, koca anyar, sandal anyar nèka bulân Ramadan. Pramèla dâri ka'dinto, acara yang diadakan Karang Taruna Serasi, panitia dan juga seluruh kelompoknya niku menandakan orang-orang cerdas. Sè ka'dimma acara ka'dinto bânnè karo fokus è bulân Muharram, tapè èsabâ' ka bulân Ramadan. Sè ka'dimma Kabhutowan sè bânnya' nèka mangkèn. Lebbi mangkèn èteppanè Covid-19, sehingga kemungkinan rèng seppona ri'-bâri' ngalako mangkèn ta' bisa alako. Alhamdulillah, kiyamadda burung ri'-bâri'. Polana marghâna Covid ditunda sampai waktu yang tidak bisa ditentukan. Jhâ' dengan kiyamat pas èkabâlâ 15 Ramadan 8 Mei. Èkabâlâ akan terjadi tempuran. Bâdâ benda angkasa menabrak bumi, bakal terjadi lèndhu. Ghulâ lèndhu bân malem è compo'. Èranjhâng. Ta' dhâgghâ' dântè' dhing kiyamat, yâ. Mon kiyamat nèka ta' osa tangghâli bi' manossa. Jhâ' sakènga kiyamat nèka bâdâ tangghâlla, Kanjeng Nabi nèka abâli kalèndher bâlâmbâ, ngghi. Alhamdulillah, burung mandhâr ta' bâdâ kèya. Mandhâr la ro-koro budiyân pan kiyamat tongghâl. Ghu'-lagghu' po'-capo' bi' orèng nyangghu burung kiyamat. Lambâ' 2012 kiyamat burung. Mama Lawrence, kiyamat burung Mama Lawrence tompes. 2020 kiyamat polè, burung polè. Ghu'-lagghu' po'-capo' nyangghu adâ' kiyamat. Dhâddhi tèghâl mon kiyamat ta' osa tangghâli, masalah kèng tandhâna kiyamat napa'an kabâlâ sebagai pangenga' dâ' kaulâ ajunan bahwa bhâdhân kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè sajân tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Sè nomor dua, para bapak, para ibu, kenapa kok di bulan Ramadan? Ramadan ka'dinto adalah syahru tad'ifil a'mal, è ka'dimma è bulân mangkèn nèka ghânjhârân dilipat gandakan. Dhâddhi, manabi è bulân Muharram ajunan aparèng ka jâtèm 1.000 rupiah, nèka pagghun 1.000. Tapè ketika èsabâ' dâ' ka bulân Ramadan, 1.000 nèka padâ bân sè aparèng 1 juta. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, bâri' 1.000 bhâi, kadhu. Bânnè sanèka maksoddhâ. Ghânjhârânna bânnya'an èbâghi mangkèn ètèmbhâng è bulân laènna Ramadan. Karna Ramadan ka'dinto bulân ètèkel. Kèng dhân kaulâ pernah mangghi tolèsan Al Hasan Masad bahwa è Ramadan nèka sè ètèkel bânnè karo kalakowan bhâghus sèttong, mangkè kalakowan jhubâ' ètèkel jhughân. Dhâddhi apèsowan mangkèn padâ bân apèsowan 1.000 kalè è bulân Syawal. Dhâddhi mon sampèyan mangkèn marè apèsowan ka tatangghâ, nèka bulân Syawal jhâ' apèsowan kèya, la apèsowan 1.000 kalè sampèyan. Mon mangkèn sampèyan la marè atokar, jhâ' ghi' atokar kèya, pon la marè atokar 1.000 kalè. Ngghi. Pramèla dâri ka'dinto mangkèn nèka bulân termasuk bulân sè palèng molja. Mangkana Ibnu Abbas nèka tomanè parèksanè sareng sahabat, "Ya Ibnu Abbas, ma khairul ayyam?" Arè ponapa sè palèng molja? Èjâwâb sareng Ibnu Abbas, bahwa khairul ayyam yaumu Jum'ah. Arè sè palèng molja nèka Jum'at. Sè ka'dimma orèng alako dhusa sabbhân arè èpatadâ' kalabân solat lèma bâkto. Mon solat lèma bâkto ta' bisa nyapora dhusa, maka wal jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratul lima bainahuma, Jum'at ka Jum'at nyapora dhusa nèka sè rajâ'ân. Ompama ta' totop, èambâ' sareng Ramadan mangkèn. Mon mangkèn dhusa bisa ta' tadâ' marghâna apasa, èngghi la torè nyarè kobhurân bhâi. Nyelasè maksoddhâ. Karna mangkèn nèka kalakowan sunnat ètèkel 1.000, kalakowan fardhu ètèkel 70. Mon pas sampèyan trawi bhân malem, satrawiyan sampèyan 20, 20 èkalè 1.000, èkalè 30. Adâ' makè kalkulator error nèka. Sakèng dâri bânnya'na. Kèng karo jhâ' makè ka compo' trawi nèka orèng bânnè pas kora trawi. Nyarè masjid ghâllu, nyarè kobhun bârâ' ta' pernah. Arapa, Pak? Adhu, laon ghâllu, Cong. Imam Mades Masudes, Cong. Ngallè kobhun tèmor. Ollè 2 arè ta' pernah kèya. Arapa polè, Pak? Adhu, santa' ghâllu, ta'. Masa' sorat dâ' maca Toha tok. Rokat sè nomer 2, nol. Santa' ghâllu, ngallè ka masjid dâjâ, Pak, pernah. Mon masjid dâjâ mè' pernah. Lho, cocok. Nah. Sella ngala' nèng mennem marèna èberri'i kolek. Sè cangghuna mon terro kolek, namong tetto kibung kolek, ya, ghâllu. Arè sè palèng bhâghus nèka Jum'at. Sampè' Jum'at nèka ca'èpon sahabat Anas, ada hadis dhaif. Mon bâdâ orèng sèdhâ arè Jum'at, yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah aw lailataha. Kor malem Jum'at sèdhâna orèng, maka orèng sèdhâ sè teppa' arè Jum'at otabâ malem Jum'at nèka ta' torassa sèksa kobhur sama sakalè. Ca'èpon Syekh Taifur Ali Wafa dalam kitab Balaghatut Thullab, bânnè kor malem Jum'at tèttho' sè pèrèi, tapè sampè' kiamat lo' tapangghi bân Mungkar Nakir sama sakalè. Terro ta' terro matè malem Jum'at? Dhâggi'. Mani bâli apa tandhâ sampèyan? Èngghi pal ta' lem dhâggi' lagghu' la. Kaulâ serrèng ngabâlâ man-kaman, lem Jum'at nèka ta' osa kèng matè, ta' osa kèng kadhi mangkèn pas santunan ana' yatim. Lem Jum'at nèka ngapolong bân rajina saos, ca'na na'-kana' santrè 70 orèng kafir matè. Ghânjhârânna, mon samalem du kalè, 140 matè orèng kafir. Mon samalem èghennè'è tello kalè, 210. Mon sampè' pa' kalè, bânnè karo orèng kafir sè matè, makè sè lakè' kalènger kèya. Ta' nangghing ghibâ ka rumah sakit lagghu'. "Wa ma khairus syuhur?" Manabi bulân sè palèng molja napa, Ibnu Abbas? Mon bulân napa? "Khairus syuhur syahru Ramadan." Bulân sè palèng molja nèka bulân Ramadan. Mangkèn nèka, lho. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan bâdâ è bulân Ramadan. Kèng karna Ramadan nèka sakèng bhâghussa, napso nèka ta' endâ'. Mangkana aghâr yâ, ta' ènggi? Kan mon ghi' apasana, bilâ pasa'an kadâ', tao palèng Jumat, jhâ' bisa'a Sennèn, yâ. Kèng mon mangkèn ètanya'aghi, bilâ tellasan palèng Minggu, pola jhâ' Kemmissa bhâi. Anapa? Napso kaulâ panjhennengngan nèka ta' kenceng dâ' ka Ramadan, sakèng dâri moljana bân rajâ faidana è bulân Ramadan. Sè ka'dimma Ramadan ngajhâri dâ' kaulâ panjhennengngan ta' ngakan dâri pagi sampè' malem nèka ma'lè bisa arassa'aghi orèng-orèng sè ta' adhâ'âr marghâna ta' andi'. Mangkana patot bâdâ zakat fitrah. Sehingga mangkèn jhughân patot bâdâ santunan ana' yatim, nunju'aghi ketika kaulâ panjhennengngan andi' kalebbiyan arta, arassa'aghi orèng sè ta' adhâ'âr, berbagi untuk sesama, kemampuan kaulâ panjhennengngan dâri dhunnya, bânnè karo untuk èdhâ'âr dhibi', tapè jhughân èbâghi dâ' ka orèng laèn sè ta' bisa adhâ'âr padâ bi' dân kaulâ panjhennengngan. Karna para bapa', para ibu, para adân lagi. Para adân atau orang tuh kok ta' mèlo pèrèng ghulâ. Iki makin laèn kabbhi èangka'è pèrèng ghulâ, pa' ta' èangka'è bâdâ è kanto. Mungkin dâ' padâ kandhâ lapar, laparan ghulâ sala jhâu, ghulâ paghi ta' ngoca', ta' buwâng ghulâ. Ghi, tapè enten, karna ghulâ mangkèn nèka tuan rumah. Mangkana cè'pon sekaligus sambutan, karna mbah dân ghulâ dâri kanto. Mbah dân ghulâ, Mbah Abdurrahman, otabâ nyama dhâghingnga Jâdân, nèka cè'pon sapopo sareng Kiai Haji Junaidi, otabâ sareng Mbah Muharram. Dhâddhi ghulâ nèka asli rèng kanto. Mangkana ghântengnga ghulâ kan dâ' padâ bi' Mbah Faisal nèka. Jhâ' la kacèk dhidhi', nah, kacèk dhidhi'. Karo cellèngan ghulâ polana kalambhi bân sarong cellèng kèya. Mon ghântengnga ghi' la dâ' padâ, masalah rènjhângnga bisa nyusul ghu'-lagghu' ghulâ. Karna ghulâ mangkèn ghi' omor 13 taonan, dhâddhi ghi' jhâ'. Ngènom Anlèn. Seterakhir yang ditanyakan kepada Ibnu Abbas, "Wa ma khairul a'mal?" Manabi kalakowan-kalakowan napa sè palèng bhâghus, Ibnu Abbas? Ibnu Abbas ajâwâb bahwa kalakowan sè palèng bhâghus èngghi ka'dinto as-shalatu li waqtiha, shalat sè èkalako è awwâl bâkto. Para bapak, para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, jhughân sekaligus bhâdhân kaulâ mewakili dari Al Ustadz Barik Adawa, ghi ka'dinto, atas nama Sohibud Da'wah wa Sohibul Manzil, bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para ajunan, para rabu, secara khusus ajunan para guru-guru bhâdhân kaulâ sè ampon hadir è ka'dinto tempat. Tanpa rabuna ajunan sadhâjâ tanto acara ka'dinto ta' akadhi sè kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Mator sakalangkong, sarajâ-rajâèpon, tadâ' hal laèn sè bisa èbâdhi bâlessan dâ' para padâ ajunan, kecuali dhâbuwân mator sakalangkong, mator sakalangkong, bân mator sakalangkong sarajâ-rajâèpon. Samoghâ Allah sè aparèng bâlessan dâ' para ajunan, tor jhughân dâ' sadhâjâ panitia serasi sè ampon berjuang untuk aparèng kelebihan otabâ memperjuangkan untuk memberikan tanggungan otabâ aparèng tahni'ah dâ' ka para ana'-ana' yatim. Samoghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng bâlessan dâri dhunnya kantos dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhu kalèèpon, bhâdhân kaulâ mewakili dâri Al Ustadz Barik Adawa nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon manabi bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ è majelis ka'dinto, baik dari tempat otabâ dâri tor-ator, otabâ dâri setiap sesuatu yang mungkin tidak sesuai kalabân arebbhâ para padâ ajunan. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, saka'dinto kemampuan bhâdhân kaulâ atas nama Haji Faisal Barik Adawa. Manabi bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ, otabâ hal-hal sè korang memuaskan, nyo'on sapora bân nyo'on maklumèpon. Mungkin saka'dinto sè bisa èatorraghi, karna sakejjhâ' aghi' adân nèka. Ambu Isa ghulâ. Kurang 20 menit, 20 menit. Bâru mangkèn nèka ghulâ pidato napa cang sè è bâbâ. Ayo sodok. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum.